Аефир зегь реиҳа илахҿыху, зегь раасҭа аинтерес зҵоу. Хәыҷ-дук злацәнамҳауа адырраҭара. Ақәыԥшра Studio Time. Имҩаԥаагоит ҳара, Омар, Анна Коӷониа. Аҩызцәа, шәареи ҳареи ҳазку адырраҭара Ақәыԥшра Studio Time иҳацымҩаԥыргарц зҭаху рхыԥхьаӡара маҷӡам. Уи иахьагьы еиӷьуп, ирацәахоит асиужетқәа, анҵамҭақәа, иҿыцу аԥшьгарақәа. Еицхәыцуа ҳанеиҳахалак, алҵшәа бзиахоит. Ааигәа дымҩахыҵит ҳара ҳахь Амина Быҭәԥҳа. Ара аусура шымариам, аҭакԥхықәра шацу, ҳара ҿыц ҳаналагаз ишҳарҳәаз еиԥш, зегьы ирзеиҭаҳҳәоит. Амала иацаҳҵоит даара аинтерес шацу. Амина дгәырӷьаҵәа раԥхьатәи анҵамҭа аҟаҵара лҽазылкит. Шәааи, илзеиӷьаҳшьап аманшәалара. Абзиара шәымаз, аҩызцәа! Сара Амина Быҭәԥҳа соуп, раԥхьаӡа аҟны схала сырхәуеит адырраҭара Ақәыԥшра Studio Time. Бара ибҭаху атема алыбхыр былшоит ҳәа алаԥшра ансырҭа сазхәыцит, аҽқәа ирызку атема салацәажәарц. Ҭыхратә гәыԥ зегь ҳаицны ҳамҩахыҵит ацәыбӷаҟазара ахьыддырҵо аклуб «Надежда» ахь. Уи ахьыҟоу Аҟәа ақалақь ажәытә астадион ду аҟноуп. Аҩызцәа, аинтерес шәкыма? Саргьы. Шәаала! Ла иабо ахы иаԥсоуп рҳәоит. Иаҳбап, ҳҩызцәа, аҽықәтәара бзиа избо рҽазыҟарҵо. Мшыбзиақәа. Добрый день, проходи. Меня зовут Надежда Рослякова. Я директор, старший тренер нашего конного клуба «Надежда». Мы занимаемся развитием классических видов конного спорта в Абхазии и иппотерапией. Детям нравится кататься на лошади? Ну, катаются, это малыши на маленьких лошадках катаются, да, а у нас они занимаются верховой ездой. И даже 3-4-летние малыши уже занимаются верховой ездой. Мы находимся на территории старого стадиона уже 4 года. За 4 года у нас есть определённые успехи, определённое количество всадников, которых мы уже можем даже вывести на российские площадки. Это конь Теодор, английский чистокровный верховой. В нашем клубе содержится шесть лошадей разных возрастов, разных пород и разного назначения. Для более опытных всадников более горячие лошади, для всадников начинающих более спокойные и покладистые. Каждому всаднику мы найдём свою лошадку. Также мы занимаемся иппотерапией. Это лечебная верховая езда. Она очень помогает детям с нарушением опорно-двигательного аппарата, с нарушением внимания, восстанавливаться, восстанавливать двигательную активность, восстанавливать коммуникации с миром. Ну и лошади, в принципе, это полезно. Опять-таки, это всепогодный вид спорта, и мы каждый день, независимо от погоды, тренируемся, ухаживаем за лошадьми. Весной мы провели серию турниров. Три соревнования мы провели на территории нашего клуба. Девочки, которые здесь сейчас занимаются, все участвовали в соревнованиях. Ещё мы на 1 мая вывезли в село Кутол на праздник. Детей наших показали и продемонстрировали навыки наших всадников. мы активно развиваемся, стараемся обновлять конный состав. У нас очень много разных детей, разных возрастов. Сегодня девчонки тренируются от 10 до 13 лет. Есть старше детки, есть младше. Взрослые также посещают занятия. Аҩызцәа, саргьы сақәтәар сҭахуп, аха маҷк сшәоит. Сақәтәеит, аҩызцәа, сымшәаӡеит. Иҭабуп. Аҩызцәа, ара иҟоуп аҽқәа, ацыгәқәа, алақәа. Арантәи ацара сҭахӡам. Ҳара ҳаҟан аҽықәтәашьа ахьадырҵо аклуб «Надежда» аҟны. Аиаша шәасҳәап, сара даара исгәаԥхеит. Амина Быҭәԥҳа, Ельдар Дабиров, ҷыдала ақәыԥшра астудиа Time азы. Амина ибыдаҳныҳәалоит, асиужет сгәаԥхеит. Саргьы. Амина аҽқәа ирызку асиужет анаалылх, сара исгәалашәеит ааигәа сзыԥхьаз шәҟәык, «Ажәақәа рдунеи», аԥсуа енциклопедиа жәар хәыҷы. Уи саргьы саԥхьахьеит, зны-зынла схы иасырхәеит. Исыԥшааит анбан ҽы, срыԥхьеит аҽы иашьашәалоу ажәақәа. Анна, ибдыруама ажәа аҽагәа? Мап. Аҽыуардын иаҵаркуа, аидара хьанҭақәа зго, аиқәызза дуқәа роуп. Урҭ иреиуоу қәтәагас рхы иадырхәаӡом. Ус иҟоу аҽыжәлақәа Урыстәылоуп еиҳарак иахьуԥыло. Уарлашәарла Аԥсны иҟоуп урҭ ирышьашәало аҽагақәа. Урыс бызшәала тяжеловоз. Сара даҽа ажәак аҵакы еилыскааит, иаҳҳәап, аҽыԥа. Амилаҭ ҽырыҩрақәа раан аԥынгыларақәа рахыԥаразы иарбоу аиндаҭлара хкқәа ируакуп. Аԥынгылақәа рахыԥаразы аҽыбӷаҟазацәа зегь реиҳа ирҽацәгьоуп аҽыԥа ҳәа изышьҭоу ахкы. Уи ԥшькәакьны дауарла ихкаауп, гәаҵаӷара ихаракуп, ицәшәоуп. Аҽыбӷаҟаза егьырҭ аԥынгылақәа дырхыԥо, дкәалаауа дшаауа, аҽы знык иҭаԥаланы иҭыԥароуп, акгьы иакьымскәа. Даҽакалагьы аџьарԥа ҳәагьы иашьҭоуп, урысшәала заячий конкур. Аҽымчга, ибаҳахьоума ари ажәа? Иудыруазар ҳәа, сара исмаҳаӡац. Аҽымчга аҽырыҩра дуқәа раан 10, 20, 30 верс ахьыбжьоу еицдырыҩуа аҽқәа роуп. Ажәа ахаҭа иаҳәоит, зымч нагоу, анхара злоу. Аҽымчга, урыс бызшәала скакун. Иахьа ҳара игәнаҳгауеит ажәақәа: аҽагәа, аҽыԥа, аҽымчга. Игәынкылатәуп, ибзианы аҳауа аҟны ҳхы иаҳархәаргьы. Уи иашоуп, еиҳа ҳхаҿы иаанхоит. Омар, уааи «Ажәақәа рдунеи» рубриканы иҟаҳҵап. Лассы-лассы ажәақәа рҵара ҳҽазаҳкып. Ибзиоуп, уи акыр иҳахәоит. Ажәытә ажәақәа ҳцәымӡырц, ҳдырраҭара иалаҳгалап арубрика. Уажәы ажәа лаҳҭап даҽазныкгьы Амина Быҭәԥҳа. Аефир аҿы арубрика «Ашьхардац». Ари арубрикаҿы ҳрылацәажәоит аҵиаақәа. Амина иалылхит алаҳа. Арубрика «Ашьхардац» аҟны сара алаҳа салацәажәарц сҭаххеит. Алаҳа бзиа изымбо аӡәы дыҟоуп ҳәа сыҟам. Аха уи сҳәеит ҳәа, зегьы гәыҵыҳәарала иԥшым. Амала агәра ганы сыҟоуп, шәара зегьы алаҳа бзиа избогьы изымбогьы иара аҵла ахаҭа шыжәбахьоу. 10 метрак рҟынӡа аура амоуп. Абыӷьқәа аууп, 30 сантиметр рҟынӡа. Иагьыҭбаауп, хынтәны инарҵауланы иҭаԥҟоуп маҿаҵас. Аганқәа аарла иубо хьархь ҳасабла иҭаԥҟоуп. Абӷьымахә даараӡа иаууп. Абӷьымахәи амахәи ахьеиларсу аҟынтә иазҳауа еидгәыԥло ашәыр хкы аазыхәхәоуп, ма аҳаԥшра амоуп. Ашәыр шьапы кьаҿуп, ашәыр ҟалаанӡа ииаҵәоуп, ианыҟалалак иҩежьхоит, ма ицәеиқәара жәҩангәы ԥштәуп. Иҿало ашәыр хкы ҟалоит цәыббра мзазы, иҵегь маҷк аҽыннархаргьы ауеит, зны-заа иҟалоит, зны-зынла ихьшәаны. Аԥхара зеиԥшроу еиԥш, ашәыр фатәуп, ихаауп, мап, даара ихаауп. Алаҳа уԥылоит 500 метра иахьыҳараку амшын иаԥну аҭыԥқәа рҿы, еиҳарак аҟәаԥаҿы аԥарақәа рҿы. Ҵаҟа лбаагьы иҟалоит. Аԥсны зехьынџьара иҟалоит. Иҟоуп еиуеиԥшым алаҳа хкқәа: аҵыс лаҳа, алаҳа шкәакәа, аҭырқә лаҳа, ҩынтә лаҳа, хынтә лаҳа. Аиеи, ашықәсан хынтә иҟало алаҳагьы ыҟоуп. Адунеи аҟны зыӡбахә ҳамоу аҵиаа еиднакылоит 800 ҵиаа хкы. Алаҳа иалҵуеит еиуеиԥшым афатә ҷыдақәа, иаҳҳәозар, алаҳарҩа, ашәырқалмышь. Алаҳашәыр агәы, ахьаа, ачымазарақәа рыхәышәтәразы ахархәарақәа амоуп. Шәара шәазыӡырҩуеит алаҳа иазку ажәабжь «Ашьхардаца» арубрикаҿ. Уажәы арубрика «Аспорт уи ԥсҭазаароуп». Хкы рацәала иҟоу аспорт иахыԥхьаӡалоу аԥкьаҭмпыл асра. Аԥкьаҭмпыл адуцәа реиԥш ахәыҷқәагьы азҿлымҳауп. Даара ауаҩы игәабзиара иазеиӷьу спорт хкуп. Аԥкьаҭмпыл ахь ахәыҷы иҭаацәа дымҩахыргар рылшоит хәышықәса анихыҵ нахыс. Амала иара игәаԥхозар. Омар, уа еиқәаҳаԥхьаӡап ауаҩы излаихәо аԥкьаҭмпыл асра. Ибзиоуп, иаҳдыруа еиқәаҳаԥхьаӡап. Иаҳҳәап, имаха-ишьаха арӷәӷәоит, деиҿнакаауеит. Имоторика арҿиоит, еихьнатәуеит. Илаӡара ҳаранакуеит, иара убас деихатыруа, ицәа изыласны дҟалоит. Иблабара еиӷьнатәуеит. Омари сареи ари аспорт хкы ааигәаны иаҳдыруеит, избанзар ҳҩыџьагьы аԥкьаҭмпыл аспорт хкы ахь ҳныҟәоит. Сара ус бзиабаҩык лаҳасабала сҽазыҟасҵоит. Омар еиҳа апрофессионалтә хырхарҭала. Ааигәа Аҟәа аԥкьаҭмпыл асырҭа адәы аҟны корты ҳәа изышьҭоу еиқәырццакны хтурнирк мҩаԥысит. Урҭ ртурнирқәа зегьы Омар урылахәын. Ишԥамҩаԥыси? Даара ибзианы. Ақәгылара ҳалцыԥхьаӡа уахынла сарцәаӡомызт, шарԥазы сгылан. Сыхшыҩ зегьы иара иазкын. Сара урҭ атурнирқәа срылахәӡамызт, аха Омар идгылаҩ сакәын, акагь бжьысмыжьӡеит. Раԥхьатәи атурнирқәа рҿы иара иқәра зықәроу рҿы, уи 10 шықәса иреиҳабым роуп, актәи аҭыԥқәа ааникылеит. И победителем в этой возрастной группе стал Когониа Омар. И на первом месте чемпион Когониа Омар. Ахԥатәи атурнир аҟны иара иқәлаз рыбжьара иҟамлаӡеит аицлабра. Убри аҟынтә иҵегь еиҳабацәас дрыцықәгылеит. Сара сзы даара акраҵанакуан микс захьӡу аицлабрақәа. Уи ҩыџьа-ҩыџьа ҳаивагыланы ахәмарроуп. Уа сшазыԥшымыз аҩбатәи аҭыԥ аанаҳкылеит. Дсыцыхәмаруан 10 шықәса зхыҵуа Аниса Амҷԥҳа. Уи сара сзы шьаҿак ԥхьаҟа ацароуп иаанаго. Второе место заняли Амичба Аниса и Когони Амар. Еиҭа даара зыхәмарра ҳараку, зиааира уадаҩу Сабри Нанба сицәдыргылеит. Сагьашәеит, аха ицыхәмарра сара сзы акраҵанакуан. Аԥышәа сынаҭеит. Омар, аԥқьаҭ-тымпыл асраҿы уара зегь реиҳа иугәаԥхои? Сара исгәаԥхо рацәоуп. Сара ахәмарра ахаҭа сгәаԥхоит, иаҳараку абалқәа роура бзиа избоит, насгьы аҳамҭа ҳаракқәа ансанаршьо сгәаԥхоит. Уи схы азыскуеит даара. Ахәмарра ҳаураны ианыҟоу сҩызцәа, сыуацәа зегьы сырзасны еизызгоит. Урҭ ансыхәаԥшуа, еиҳа амч сынаҭошәа збоит. Аха зегь реиҳа аиааира сгәаԥхоит. Аспорт иалоу зегьы аиааира рзеиӷьасшьоит. Уажәы иаамҭоуп ашәа. Ҳазыӡырҩып. Шаҟа иссиру ари аԥхын, исахьаркыроуп аԥсабара. Амшын ду ахаҳә хәыҷқәа ҭаршәуа ҳанҭало. Шаҟа иссиру ари аԥхын, агәырӷьара абжьқәа ҳрыманы ицоит, ицоит урҭ ара. Сылахәмаруеит амра, шьыжьла ианҭало сгәара, сгәаԥсахьахәла ала исырхауа. Сылахәмаруеит амра, ашьха ду ианалҵуа, ԥхынрала иргәырӷьо са сыԥсынра. Сылахәмаруеит амра. аамҭантәи. Шәара, ҳҩызцәа, ишәгәаԥхартә иазеиҿкаазар, ҳара ҳзы гәахәара дууп. Аефир аҿы иҟан адырраҭара «Ақәыԥшра», студиа Time. Имҩаԥаҳгеит ҳара, Анна, Омар, Кәаӷәаниа. Абзиараз!